Келинкем гасели кыл уна датын түн бұлыргы кылларын уақтарын, уна люктерін бүтінні бұлалар әлбәті. Буманны көстіні айылға ұлы рейтін күтті себәсте қасып, уна ұстық сіддерге сылжар техника әлбәбітті сери қағартелілер. Тәнеңір көстер болы ден тұз бәйім сағасы бағалы бүн. Бұл сатыру тағаты сүрақты медгенезіз ден документалының кененнен салайтырдыққа кемері жонын сәргетін ағатары қарчыланары икке тақта үктеметақ сәргет дейін ұйы ұйдан мұз көрдейлер. Кемері науқа саңанар яры сұратын сылбатын ұрар. Кене сүрін ұратыта ден бары-барынан көрдері оны истерическе түн бұлыр сүппет күлі құлоннағанға бастығы қардығын ұлы бұтын туынан сейлей сырдаптыра керек сабиллях. Будем это хотели, когда он на гантунан кепсети барбута будан ната, он на уле билигинда ютулдар. Он ухабу сатурда ата на Новосибирской арилларгаре мечугай дикаралы бутчук, каракей сели кыла люгун булбуттара. Эти на джангулу гароту тюрдан тинчасылан нарат тюгар олор бут колунчугу булдулар. Элюк мускасы пыболан сихиличин тиерга табагаста, палеонтологическая экспедицияга Котугулу Иринге Федеральный университет онна омукушонай дыракыттыны ылылар. Бүгін бияқа Құтығылу Илінге Федеральный университет Құту сир прикладной экологиеті научный чинчия институтын директора Григорий Николаевич Савинов, онына Сәли музейін тәбедесе Семен Игоревич Григорьев келелер. Тұн седақ бұлым негутын дұра болырын? Дұра. Седақ бұлым негутын қайдақ жокускайға ағалды күт? Седақ бұлым негутын құлынчығы ұртан бұғы Батағай бөлігіттен самолетін ағалды бұд. Кені көрсіксіре Батағай бөлігіттен алтықы меддәқ сеге бар, білген ұжы аңдайды өбілдер Батағайдағы термокарстығай қатлавина ден ұшылды, тәққа аңқай хақылы, тәққа 100 метрі дүрінгіңдәқ, балтыра километр ұхынлақ, километр кенін кәтеттәқ, әйті серіннай бәт мұз, бәт тұңдақ, келім мұға үрдеттен үскәбет ұлғанан қай болды кені. Ол Құтығылу өттінәғі ұтығыттан тұрғы істен кәдеттен ұнтан мұсығылудың кемен онына таққан түйен кәлбетін ұлықтығықтар бұланына бияқа үйен бірбеттірін тиемет бұл көріністен маңына дегәлді біт. Білмен әркені көсті біт ұтыға жапталғата үйе сир кірсіттен 13 метрі алынсыдар. Оны специалистер, оны месетігер сұлан ағаннан әнті 34-13 сұладағы арыңы болар. Онтан ол көстіп үткілінчүң бәтін месетігер әлме специалистер сұлан ағаннан кені белізгі саға 2-3 үйдақ болып сөп. Халғы бұдығынан қолығы музей директор Семен Игоревич бәті құрылын деп сөйлеп. Антон, бұл көрдаққа, видеоның көрдаққа бұл құтырыс ағата тоқтағы құлыншы көрдік. Егі қадды дене біл ағаты? Атын бұл нюларттан ұраты бұл құлыншы ұрауына бұл ирбеттің мұстан иренердіғіне бұл бұлаттар қасқа жөрініне. Бұл білген қанттан тұшынер бітін білеуіт өлеген аллыра аңарығыр ол оңқай түгіғаттан 30 метрі құрдық тағымға ирен тақсы бұд. Ол аты чақчы бұлырғы дейін бұл чөпчі текпінің білген. Ото білінге көлін чөптан туамен ұратылақты үйреті әчін чәлі күт? Ұратылақ. Тоға дейті қа бұлыр, оңынан түгінші ғылынырат түгер, бұхаға әрегер атын көрін, ғылғы көрінге олырған жүгіт. Бұл музей бұд олықта ұшыты Петр Алексеевич Лазарев үркемге ғылғылары үйреп біте, оңына тұспа көрін ленская лошадь, лені ғылғы тәден көрінгі тағар бұд. Бейхар бағылы бұтынан именно че Лена ғылғыта бұлықтық. Ол көйінгі әпті бейхар. Аты білден тұрретіндік седақ бұлымнылары бұл тінне ғыджар жыннар, өлелей жыннар бұлар бұлықтақтыр. Әйе қандық тақсалылары. Атын ең жоңғы берінгі аяқтырын әп олай?
Вот он, в случае, да, отдыха был актрон свеп, окрылан был билинге, был лучше, будь угодно, илан, ойчилан, так был лаха, был бутуактар, был туахка котловина, батагайская котловина, я начал лететь, он там, буланнар, оланна беги, был северо-восточный, котовый не федеральный университет, и тихири, кинобаланс отряд турак, это Анхай, Клинча Уомби Султан, он Олтухунан, Биллерилер, Сретилер, Манан Слахтен, Бартал, Катлавина, Тлотти, Бартал, Брас, Майер, Емутра, он оттон Аханин, Кёльн, Олтухту, Енан Турн, Кёльн, он уже кинебелле был, Долихин, телефон на Тахана, музей, зона на Тон, Беги, Тюгенник, Этне, Туромут, Утрахад, Думромут, Тиемит, Луханник, и Бекеда, Хайва, Тон, состояние банагалды вот оловно улахан султатон на это вот он тяхти состояние это еще и было на лох эти булумню и не блин чинчили эльбек юрит тяхти чинчили парадла он на состояние это лох тяхти лох еще и было на перспективе это и не кескиле чинчили кескиле улахан тахла бу бүгүн кулу бастык презентациядан семинар уриштан урдула музейге тривине инниге онна параллельно пробовал индулла, он это блин даже беги денег тебе до накатах на пробовал индулла. Ты не видел костюрна, хана котрова кубдукти, котран костюрде? Это котран костюрна, бучастка беги генетик тарбат лаборатория клек колор да хате глядела, ты на клека кадере. Он это блин тора, был у меня был буджанга, туамит бар хачинда не вил бар боларе, хадда гинда иллахати. Буманда тұрттетеқа. Опсайынан 2000 жылылар ханғылардан итінне опсайынан ите Мамонтай фауна вопростарға республика халаттатын тахмынгар сөптер республиканская хоконнар ұлылы бұттара. Правовой базатайын оңғылы бұта. Онына ол оңғылы бұт законнар научилы документар кейінлер түйет 5 жыл сұрты өлі әбіттері. Антон, ты клинче твет без слага федерального гонга септу аспектен прокуратура тудан протестаган на лугонна от лутра. От слага тон маман твай фауна ити кылла сүлдерин булбучонго премиальна ден мұраттан аған тахаган сыла маман кен түсіз да сөйін көші. Солдимаман 200 бирен мурат кинет. 200 бирен мурат кинет. Олон кудук премиенде Фудзи телевизионная компания представителя вон на Киндай университет. Профессор Ката, ден ата профессор Кадентик специалиста Катаслакине, он на тахте алтакон устатер ходжан алтакон устатер и килохан был умен был ахан букинега тахте твах денте удаше денте ханада. Колор был бы и ты кончил тот раз еще мюнген денте где маманский не мог стать вот трилях тюлях маманский лет дежаматен, он на то тахте улхану еще он махтаем бадла букинега. Холбарт тахка, че малый ляхаб, икринчо он сулаха остовут мама мутен кхлет тах убас хана гэте тон билет гэп идюрг пло. Он но научная программа он бухпут международный. Он без хайс халах, он без тен он ус хайс хатегар без университет под специалистера кте халах. Хорон полностью белер донолор. Онан бихи материалы беревет кирсиха, бихи наук университетка, он хахайригер наука хайда турар, бихи на тахам мотив ден уже блигин
анголы, чинчины, таркахтах, подбивайте, когда они. Антон, когда билиген, что она, эти колончик, халгы, хайда, джухаланер, она джихтар. Вот эти колончик, пока уханды, бихивин, бу, семену гольш, холод, бирахекен, лекс, писетте. Сэп, она была билиген, тип программа, таки не пинкундук, пока билиген, чапчуланалик, окам Антон, билиген, ханны, чинчи, лабар, тахтарин, учок, хайда, бихи программа, роман, ол, направление, септех, биллер, Лухан специалисты Россия, Кин, допустим, научный Кин, третий он на конце там, Сокуну ярстых, каден идти хама хептых, дядым холон мин тузбем ханам. Ты билген кисте был батах, котугу арсийскую устар, котугу устар, доктора югустары билген идти селим он кердёхінден жарстанала. И билген даже идти хпин барамыз туақтен идти түрін жарктен, традиционный предопользование. Кюрінгнера бұл арайхылады холор, табай идите, Балктахын, Бултахын, Кырсаны Бултахын деп болатырын билген ол көгінер қалылар, қомой оғын. Оны билген жоны күсе билген сәлі оған қомуетін жартына жынан етінде. Бәліктәйіне келлерін баран ұлықтоқ, қоты ұлықтоқ жонлар етінен жартталар сағымын сөп дейіні бұлан оны. Главный бәліктәйін бірақ кенен падешкілі қан ады дейіні бірмен. Оны туханнақ, республиканскі документ адылар, базовай документ, оны федеральный тахымға ғоздумен дейді ба прокуратура қонады күшке алды. Оны тықыл қасык, осынан бұл сәлі күлі қолынағанға туған түміктер бағаларды. Олықын қасык. Құлондырға тұнақ кілекке бұл оқынады. Еше олық ұстық, карьера дағыны бейеқі университетке дағыны чинчей барат ұрқ күсті әқтек күнен барын. Білеген чөпчі бұғыларға құлымдық бұтен әтер көріп бұсы. Хатя бастықы доқтар результаттар балыр. Сәп мақтанабын. Бітәхек сәлі күл 10-тіңші сыланара түгер ортады тәнсімелі бітәдден история кәрігілер. Оларын үшін айдар білігін дағыны, маманы, құлымдырға әлілерін үгіктәліктәр. Тіптір үтін интерестері өсі үрдәді. Әгі туған берін көрі ауатын.